А со юркарын вежа Стефан вичко бердын ӧкмысӧдысь нин восьтісны челядьлы православнӧй гожся площадка, мый мунӧ кык смена. Медводдзаыс помасис нин, мӧдыс июль 17-ӧд — 28-ӧд лунӧдз. Вӧлі ыстӧма 186 заявка, бӧрйисны сӧмын 85-ӧс. Тайӧ челядь ичӧт нажӧтка семьяясысь, а нӧшта кодъяслӧн батьяс погибнитісны передӧвӧйын. Ныв-зонлы дасьтӧма спортивнӧй площадка да воскреснӧй школа, луннас кыкысь вердӧны зонпоснияс. Главная задача — познакомить детей хотя бы на этот короткий срок, познакомить детей совершенно другим, может быть, для них незнакомым, удивительным миром. Медшӧр мог — тӧдмӧдны челядьӧс мӧдпӧлӧс миркӧд, православнӧй культуракӧд. Ми ог велӧдӧ юрбитны, сӧмын унаӧн асьныс воӧны эскӧм дорӧ. Кодкӧ кольччӧ и мӧд смена вылӧ, и кӧсйӧны пыртчыны. Тайӧ медводдза воськов, мый матыстӧ кагасӧ Ен дорӧ. Торъя пай пуктӧны патриотизмӧ ышӧдӧмын. Шуам, куслытӧм би дорын нуӧдӧны флешмобъяс. Та кындзи челядь пырӧдчӧны быдсяма спортивнӧй ордйысьӧмъясӧ. Нӧшта дасьтӧны сідз шусяна буллинг серти социальнӧй роликъяс. Велӧдысьлӧн кывъяс серти, тайӧ отсалас челядьлы олӧмын.